tình đang chôn chiết Việt Nam nơi ai khai cầm bông chân nắng cứ bạc đề xét mình là cùng tế chả cứ chôn chiết Việt Nam đại ruột nơi tây tắc băng tuần đề xạp khăn ông khai cầm bông chân nắng bàn thơ ca bạc đề xét mình bọc ruột nơi lượt đầy cùng tế bà tu hợp bây chi ả nhà thô khai miên vị thiên ca giang nà có đói nâng dô prom bắt đầu đây sẵn cùng một cách ai chôn chiết Việt Nam ruột nơi đòi bùm toàn sọp cho bạp tiếng ớt nụ khăn ông cổ bùm nón prom ruột nơi lượt đầy vĩnh nơi đồng bọn đi đáy, bà chí bà rốt khám ai đại ruột nơi lượt đầy cột bụi cột bàn lượt lang thả. Anh nhá thô nâng riêng trong bụi cột đại chỉ chôn chiết Việt Nam tiếng ớt ní ai tử ruột nơi lượt đầy cột quỳnh đại chỉ đầy xăm bà tiên rộng bà rị rộng thả bị bà. Trong nay ai chôn chiết Việt Nam đại ruột nơi lượt tất phía trơn bàn lượt lang thả. Bụi cột nâng mình tử ruột nơi lượt đầy cột một tế đòi xa tử ruột nơi lượt đầy cột cứ bị bạc nông ca ruột nơi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chà cứ bằng bộ bạc đi thang khăn ông tất cứ gọi khóa bạc mình cả. Bà tu bây chỉ dàng nà cả đôi bà chí bà rốt khám ai bàn lực lang thang ca đại riêng rốt thà bị bà bà rốt đây xăm bà tiên đó chôn chiết Việt Nam đi. Hạ bệnh đô chìa mình miên phiếp xa mạc nền lâu đòi xa tay cả lòng bộ. Bà chí bà rốt kre kro chỉ trả ơn miên chì bà phiếp khóa khát miên châm rốt. Bàn tay riêng rốt thà bị bà mình đai bà rốt đây xăm bà tiên ai bụi quả nội tế. Bàn tay châm bù chôn chiết Việt Nam bài chí bà rốt tờ vỉnh. จากที่คือจิการหลักๆระบบประชีพประวัติในเชียร์สมได้ระบบบองโอนประชีพประวัติหายยิงเข้มเจเนียซาปอตมิ้นคือบานตะดอนในตะใดใครขาดกำปองชนางตัวแต่มดองไอ้บองโอนก็มันไอ้ประกายบานได้ถ้าขาดกำปองชนางขมิ้นบองโอนจนจิตเวียดนามเนาะจ้ายังนี่ยีกาปัดยีเอาไว้ได้คืนยีเอาไว้ได้บานดังบานดึกอ่ะคือแต่ตัวจิยังนาก็ดาวยิงคืนกายกเจ็ดตกดาวระบบประมุขรัฐาภิบาลกัมพูชีได้มีสมได้ดูเกิดกู้ตะดอ บองโอนไปชีพประวัติเกิดถ้าในขนมนู่บันมันจังหรือยัยเปียปอนแต่หนึ่งการรู้เนื้ออย่างไม่ไอโนเต้ปนตายยิงกู้กระเลงมือแต่เลือดตีบังตุนเลซาบจังมูลคือนองมาคางในจวบตีรุมแค่ต้นนะคือสเตอร์แต่ออกปฏิตรต่างยิงกระเลงมือแต่บังเคยสัตว์ดับโบเตะกว่าเคยสัตว์ตายจีดับโบเตะดับบกวัดหายกาได้จะโจมมาบันแทนตีกาเมาตามตู้ปะแทนตีทั้งก้อนเหมือนดังทางมีนจราอย่างหนาได แต่การที่การจำเรียบจูนระบอบบองโอนไปชีพรอดเนื่องแขกนกกระทำเมาโจชีพต่อประตัวการจัดการล้างปีหมดไงเติมหมดไงจังจิกาปลุยบารมระบอบยิงชมตึกออกเนื้อสู้ถ้าตาตึกตุนเลซาบนี่โฮตึกน่ะบวกกว่ารัวเนื้อโฮบวกกว่าเนื้อจังการได้เสียเนื้อเพลิดตึกโฮโฮบันลื่นได้ทั่วการจนลึกเนื้อดำบอลขังลื่นนู้นก็มีได้เนื้อไปได้ตึกโฮเมาเหมือนลื่นนั่นนะ มวยเตี้ยปัญหาเปียปอนแต่หนึ่งปาริธานได้จืดเรื่องมวยกับปงตายยกจะตกดะบ่มพอดทีวีปาริธานได้เติมตายประรบเตอร์การปิดไงตีปรามมีตัวนากระลองเตอร์คือบ้านยกจะตกดะคลั่งแต่เลือประปอนไอโกลิซีเลือดตึกหนึ่งเลือกุกบาดปัญหาใดปัญหาสำรามปัญหาบ่มโปลตึกนี่จีดำจังกวาดรู้ในเลือดตึกรอดไงนี่เดี๋ยวบ่มปอนจูเกิดเตี้ยถ้ากวาดจูนั่นหนึ่ง บาดกวาดสมาตุนเจดตรังนะกวาดนุ่มนั่นหนึ่งกะสำนอกะสำนอเซ็งเซ็งกับปองสับโบไอเซ็งเซ็งกัดบ้าโจตะขนมตึกตะเลนึงหายตึกตะเลนึงโฮตะนาเวงบาดคือโฮจะเมากัดตามประปอนระบาวีเตอร์ขนมริทนีพรมปิงบาริทนีพรมปิงนึงบองโอนตะอ้อเดินในจวบนึงดองตะเลนึงมุนนึงดองริทนีพรมปิงก็มีนได้บองโอนในจวบนึงดองตะเลนึงได้กัดบูมตึกนึงโยกแต่ปลาปลา คลาสเตอร์ก็กวาดบานจำอันอย่างตรำเตยจำรออย่างตรำเตยคลาสเตอร์ก็มันบานจำอันจำรอตรำเตยที่จังนู่นหายได้จีปัญหาทั่วไอปะปอดอกสกปรีประบอกบองโอนไปชีพประวัตินี่คือส้มอ้อยอันยาโทเมตาเกิดกู้ตรังจำนี้หายปีตรังในยัยท่าการเหมือนเกิดกู้คือมันแมนเต้ประมุขเราทำปีบาลลูกบานเกิดกู้นะปลุกท่าหายได้กันบัวปอนจนชีพเวียดนามมวยจำนู่นในก็รู้ในเรื่องนี้ คือกวาดมีลิขิตสนามจะบาลล้วขนมการรู้เนื้อสลบจะบับขนมปฏิกรรมบุชีจังหายปัญหาพลังตึกนี่คือจ้องแต่การสำรวจการรีบจอมนี่เอากวาดรู้เนื้อเลือกกุ๊กนึกมูลหายไปคือเหมือนจ้องเอามีการบ่มพลายเลือกปฏิทานนึงตึก
bạn cầm ở miền ca có phọ tơ lơ tức nô bị ba con ông ca vừa đầm na tam tu master tơ tia quạt nó yu yu tơ tia nó bình tơ lê đang tạm đó ở miền phơi tức và tơ lê sáp tơ vừa đầm na tơ khai sim riệp tại bài tơ tại tia cho ra cho nó không phơi tức tơ bình nè cụ ở chấm lại cái nè là bà dân ho cái ta chi dân ho lơ mấy cho chạm môi tam phơi đài đó pe prau tam tức là thật tia tia là bao nhiêu chi vật và chuyên chuyện Việt Nam quạt nào thiệt quạt che đặc ca quạt che đặc ca là chi vật to và to nhưng hai ban chi bom phun bao nhiêu vật luôn minh ca on sập quân chất đang không dừng đi hai tiết sau ca đại sông ao ở promo đi ra tham bị ba khơi tham chọn đọt sai dừng đi ao bom phun bao nhiêu vật cũng ở minh ca bị ba to từ tiết dừng phải hạ tức có một mục đích là ban đường riêng trong đây sao mà tiên sừng cung một cạnh nào mũi áo ấy phụ quát lang trên nhầm bị tật đường tư cầm áo nơi không tật và to tít tai quát nơi tai mình prom hạ đôi chỉ pi từ hời nhá dừng khinh cái lon máu bom ôn bị chia broad để quát lượng lang rưng đi mình men chỉ ca rục riêng rư co chỉ ca nhung nhung ấy đồng tê sập phơm đồng tê phần tai hạ đôi chỉ pi từ hời mà cá rút nữ nên lưu tây tức ca bổng bộ bạc đại than và chú nâng nâng và sản phẩm tôn dưới trăm chú nâng nôm nâng chia cháu nâng nâng là bò cực kinh cực vọng nâng nâng bênh tức từng tay vào đó chỗ bộ bộ bì chìa bộ đại nâng cả bài nâng gọt bộ bộ tức nâng dưới tập ra hò chùm rõ ba xa bà rồi phía rồi thế và khăn ông rít ni bộ bênh để tức hô cắt chanh bì nông ma mà đó rít ni bộ bênh bộ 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 rít ni bộ bênh tham miên mà xin chùm rõ tâm tay nóng có mần ai tơ bà mà này tay bà có tết tham mần bà quạt chun nằng nôm nằng bà xong bà rẻ kì mì xem xây bó cháu đọc trong tên tật nâng bình nâng tá à nà mai bà rẻ than nơi tì nà để chi chùm nội mùi đại dược xông xông ở lượng láng bánh hạ bông ôn dân chuyên Việt Nam nơi ái cầm bông chân nàng mùi tiệt ta à nhà thô thân nạc mùi lực hạ thét cửa đồ chía à kẹo nhuộc cửa than ở ăn tàu bà rẻ đè chô bình nất mơ thế chôn ăn tàu bà rẻ đè màu bà thèm tiệt ở lâu thì ho là chùm luôn quạt mà bộ má nè, ưu tiên hoa mà bọn nè, ưu tiên mà mơ nè quạt nơi bản năng ta hát quạt mình lịch khách nam trầm trái ưu nơi không bật tế cả một chiếc có chiếc bộ rọt cả một chiếc đây bộ quạt mình sẵn chiếc cho nè đầy màu thông mây tiết đầy mình lịch khách nam cho bà loa mình visa, passport ưu nơi cả một chiếc cho bà loa nó ta ở giang mạch từ vệnh tải xong người ta bị nất mơ rương nâng phong bộ ôn bị chiếc bộ rọt lược lãng bị khá mình mà tệ tha bộ ôn bị chiếc bộ rọt mà nè chế tay mình sợ bài chất cho rừng xe tiết đứng vô mà thua chỉ bánh hạt thông đồng cứ bóp ôm chìm rõ tu trang một tí mân sắp bái chất em đó nó không rừng ca bóng bố bạc để thả nỉ chẳng xôm ở mình ca chặt ca ta lơ bánh hạt nâng bóng bố đại quá thả mình bồm lạng lơ cố ta cú minh về thiên ca nhàng mách bà minh cả lại ở quạt nơi hơi quạt màu rừng không bà tê ca một chi hơi minh lịch khách đã nơi bàn chia sẵn chiết ca một chi hơi nít nì dây tét bóng bố chung chiết Việt Nam sọp cho bạp tài bà nọ bà tại bọn ôn đại miền lịch khách nam cho bà lúa chỉ chôn ẩn tàu bởi vệ khẩu cho bạp nốt xôm là kẹo dụng than nơi cửa xùm hợp tí phần hai ẩn tàu bởi vệ khẩu nốt mình ta bị đất mơ nâng bình chun quát đôi ca phí sắp đà bà lò tới chất sắp đàm phí nhẹ bình chun tới sắp quạt mình tại ai bà cót tha bà cót thì bình chun chanh phí bởi tế cảm gì xôm chùm riêng chia đỏ đá thay dương khi nhông màn bán sao phương từ lỡ chun chết Việt Nam rồi chun bò tê tê chun chết na cả đôi cả từ lỡ bà tê đôi chi Australia ta chấp bên chun chun anh tao vào bên tranh bao nhiêu từ và chiếc buôn phơi nè cái lò từ và chấp bên chun tranh pin bờ tây Australia nó lừa có môi vòng chẳng su thật ta rút phim từng ăn cái thua đầm bay ấy đầm bay xúc xoan được phim từng phòng bờ tây cầm ao miên bánh há cầm ao miên và bánh ạ xoan được xúc trong phòng sừng côm được chỉ trao plan chọn lui để chỉ đám cho chùm nô quạt màu tam tu pe yup rồi cái quạt màu sơn nơi pe yup quạt bàn mộc sơn nhà tham mây máu đó quạt bờ bờ ca chun đâu cứ nhìn quạt cách sao co mà tôi chỉ có tiền là bảo bảo bị chia bớt nâng cao lùi plan sập lấp ấy chỉ đam tờ rơm một quạt nữa nè bật quạt cái miếng ai cả sao phong nông nít chỉ cao lùi bảo rắm mình men chỉ cao chọn bạc cam thì hai bảo bảo bị chia bớt có kho mà cam thì dừng chôm chia hàng đấy bẹp bòn nông nông rồi đi xô mì tá chui bên đất vừa phong hai bẹp bòn từ nâng cao vui bạc ha rư thà đây mình tô bài chỉ cao bạc cam bụi sa bò sầm bò cứ mình miền tây dừng chôm mình miền tây tai bắp này cho nên tao phải về cứu thua chẳng mạch จ้ายังเพื่อกึดติดตามฉบับกึดติดตามฉบับให้บองโอนได้เปะปอนต์ตั้งการบ่มปูปะได้ทานตึกตุนเลซามนุกอย่างไม่ตัวใหญ่ส่งเมตตาเกิดปิจารณาเรื่องนั้นสำรามบ่เจ้าหยุ่มชื่อถ้ากวาดมันได้ดักทงสำรามยมบ่เจ้าเลือกกุ้งดิบ้าขมิ้นกรมหุ่นปมโมสำรามไอ้นาตึกปมโมดอนนุ่งดิ
bà chồng chư chăng hộp hai bao châu nông tật hộp hai bao châu nông tật chăng tây tật tuần lễ cả lại đây quạt nơi nữa chẳng đăng từ Washington mới bạc quạt chỉ rẻ chiên cả lại tây xe nhỉ bà cả sầm nọ đây quạt bao châu miền sông bò bà đọp cổng pong xe được bao châu nông không nuôi rập chăn mấy nó bạc quạt chỉ miền trà này vụ an tập tây tật mới khơi bao hai lịch bạt bao hai lịch bắn chẳng sao thiết kim mi xe xe nó không tây tật tì mui ngoạp mà cha chiên bà cứ tha thu ở tây càng đặc sắc sỏi tứ บาดปัญหาสุขภาพบ่าวๆประชาชนรอดบ่มตึกทะเลนํามาปราปราទៅមានបញ្ហាប៉ះពាល់សុខភាពគាត់ហើយបងប្អូនដែលនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញទៀតទឹកដែលហូរមកពីតំបន់នោះតើប្រកាសទេថាมันមានជាតិគីមីប៉ះពាល់សុខភាពអញ្ចឹងនេះជាការគិតគូរបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋសូមឲ្យមេត្តាអញ្ញាធរខេត្តមេត្តាពិនិត្យរឿងនេះផងបាទហើយនៅតាមតំបន់ផ្សេងៗទៀតក៏មានច្រើនដែរហើយមួយទៀតពាក់ព័ន្ធទៅនឹងឃើញថាម៉ូតូដែល บาดจิดักพลาเลจุนจิตเวียดนามในក្នុងរាជធានីភ្នំពេញហ្នឹងក៏អាញាធិបមិនសូវជាបានគិតគូរដែរមានតាមួយក៏ដឹកអង្គឌីលក់ស្រែកបកគោប្រកាសពេញរាជធានីភ្នំពេញអង្គឌីអង្គឌីពេញហ្នឹងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋក៏ថតរូបនេះបានផ្ញើមកកម្មវិធីយើងខ្ញុំនេះក៏បងពិធីក៏ឲ្យនឹងកម្មវិធីប៉ុស្តិ៍លេខ 8 ចង់សួរតើតើនឹងសុំស្កប់ទេបងប្អូនបាទសុំស្កប់ទេមើលបាទតើតើផ្លាក់លេខនេះផ្លាក់លេខរបស់ប្រជាជនចក្រកម្ពុជាឬក៏ផ្លាក់លេខជនជាតិវៀតណាមហើយបើកបរចល័តពេញក្នុងរាជធានីភ្នំពេញបើកបរទៅមកទៅមកមិនឃើញមានអាជ្ញាធរណារំខានគាត់ទេអញ្ចឹងនេះហើយដែលជាការគិតគូររបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋលោកមិនមែនស្អប់ខ្ពើមជាតិសាសន៍ពណ៌សម្បល់ទេចា៎ប៉ុន្តែរឿងដែលបដ ாய் ជុលពេកក៏មិនជាល្អមើលដែររឿងក៏ល្អមកឃើញថាការកើតឡើងនៅអំពើហង្សារវាងគ្នានឹងគ្នាញាតជិតខាងហាក់ដូចជាពិបាកនឹងក្នុងការនិយាយគ្នាហាក់ដូចជាមិនយោគយល់ញាតសោះក៏ឡងមកណាទៅការទៅពិនិត្យការទៅមិនទៅពិនិត្យទេទៅទស្សនាតំបន់ព្រំដែនក៏កើតឡើងនៅអំពើហង្សាកើតឡើងដែរស្វាគមន៍ទៅដោយដំបងសុទ្ធតែដៃគូលដំដំក្នុងដំបងជាប់ពីមុខឆ្កឹងវិញមកហើយរឿងមួយចំនួនទៀតនឹងពាក់ព័ន្ធ นี่มันแม่นสิการญุญญงเด้บ่าวๆแต่สิเรื่องปัดได้យើងបានឃើញអញ្ចឹងសូមឲ្យអាជ្ញាធរទាំងអស់មេត្តាពិនិត្យមើលទៅលើផ្លាកលេខម៉ូតូនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញដែលជាផ្លាកលេខម៉ូតូជនជាតិវៀតណាមផ្លាករថយន្តជនជាតិវៀតណាមតើគាត់មានលិខិតស្នាមច្បាស់លាស់ក្នុងការប្រើប្រាស់រថយន្តឬក៏ម៉ូតូនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញឬយ៉ាងណាបើអញ្ចឹងយើងទៅប្រទេសគេក៏មានលិខិតដែរគេថាលើសេប៉ាសេណាចា៎ដល់សម្រាប់ចូលទៅក្នុងរយ
quạt đặc ông đi đã lụa chi ở chi và cam này mình đang tham miên ba đang quạt miên ca ăn nhạt mạch mạch trong con đang đại hay bô cô tí sao còn chừng này cho ra na một tô để làm món sốt tại chi pla chuẩn chuẩn Việt Nam tại dương mình ai như vậy bán đấy chi đồng bọn tết cho pê kha quạt miên lịch khách nam cho ba lô ăn ở nhà thì dạ pê bay bún thay pram thay chẳng tới một lên ngầm sàn ba ba phù có bài đây mình chỉ tha bà má nó tại khai cây được đồng bọn prom đàn hội lôi hơi ngặt chân tại một đồng nếu chỉ cả prui bà lòng mà bỏ dương nhóm hỏi xin cơm tha cơ xuống bà than cơ đôi chi ở nhà thuộc hết nơi cầm phong chức năng nâng phí nất mơ ở bộ phong chương trình Việt Nam nơi cầm phong chức năng phong hỏi phần này ạ kiện dụ cơ than ăn tàu bà vệ có phí nất đáy ta chùm nô đáy chương trình Việt Nam chô mất thầm mây nút miên lý khách nam passport nạ nơi trăm trăng không bà tế cao chị đáy được tì bà ọ quân trăng phòn mê ni ọ quân tế bà chi bằng to tiết xôm bà chùn nơi phòn mê thầm mây mùi tiết kỳ tha ô bà con nê sát khâu chấp bắp chỉ trang bậc phê tự ban ở nhà thố đốt bằng plan cháu chỉ tung tùy thủng là nơi khang khai cầm bồ để nó cài phải đâu là lớn đốt bằng plan món chạp tục thử ấy phụ ấy chạp tục tới quật mà xông luôn xông ấy chẳng tới băng lối rùi tới bình chẳng đốt cháu lọ đại ở côn bông.